¿Alguna vez te has preguntado por qué en un principio Diana parecía despreciar a Ako? Si bien su relación fue mejorando, a lo largo de una buena parte de los episodios, pudimos ver cómo Ako parecía ser desagradable ante los ojos de Diana. ¿Pero por qué? Creo que esto podría deberse a la primera impresión que causó Ako a Diana. Es en el segundo episodio de la primera temporada donde podemos ver cómo Diana reprende o corrige a Ako con respecto a la poca aceptación que tiene el mundo de la magia con respecto a Shan y Chariot. Una corrección realmente hecha con el fin de ayudar, pues. Al menos Diana no es grosera de ninguna manera con Ako. Todo lo contrario, ella solo busca corregirla y se dispone a irse tranquilamente hasta que es detenida por Ako, quien le muestra la vara brillante e intenta mostrarle su poder tratando de mover una estatua de piedra. Siendo esto lo que parece empezar a molestar a Diana, la cual, fastidiada, hace un hechizo para mover la estatua y finalmente calmar a Ako. Dando paso a un diálogo que me gustaría que recordaras para entender lo que estoy por decirte. La magia se cultiva por una larga tradición y estudiando mucho. La magia no es algo que una persona fascinada con una moda pueda aprender. Es también el capítulo 19, donde se nos explica un poco más, no solo sobre la familia de Diana, sino también de la propia Diana. Y es que es este episodio donde entendemos muchas cosas. Como la presión que ella debía tener con respecto a su linaje mágico, sabiendo desde pequeña que en algún momento debería ser, por el bien de su familia, la cabeza de los Cavendish, debiéndose preparar para tal carga a sus escasos 17 años. Es también capítulos más adelante que nos enteramos de otro detalle que, creo, es necesario saber para saber lo complejo que es el personaje de Diana y así entender muchas de sus decisiones y comportamientos. Es en el capítulo 23, cuando Diana encuentra a Ako, quien había escapado debido a la llamada confesión de Chariot. Hablaremos de ella luego. Que Diana le confiesa que ambas comparten la fascinación por el show de Chariot, y no solo eso, también le confiesa que, de pequeña, ella tampoco era capaz de usar magia, por lo que había pasado en el último show de Chariot, donde ambas estuvieron presentes. Es luego de todo esto, que podemos ver lo compleja que es Diana como personaje y quizá darle una respuesta más satisfactoria, aunque larga también, al por qué Ako le resultaba tan molesta. Y es que como diría Naruto, ¡yo antes era como tú! Ella antes era como Ako. Alegre y soñadora, pero no tuvo la oportunidad de disfrutar la magia de luz y esperanza como lo hizo Ako. Ella siempre supo que en algún momento debería ser la cabeza de su familia y debía prepararse todo lo que pudiera para ese momento. Siempre vivió bajo la disciplina y ver cómo Ako no parecía tomarse nada en serio, le resultaba molesto y quizá hasta un insulto. Posiblemente, esta sea la razón por la cual terminaron llevándose tan bien, de una forma u otra con Ako consiguió algo que en algún momento de su vida le fue negado. La magia que da luz y esperanza a quien la mira.